Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau, jinghpaw yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman let, chyeju jaw ya u ga. Dai hpawt ngai hte rau kalang bai rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la lu na matu, shawng nnan chyum daw langai mi hpe rau sha jawm hkam la ga. Marku laika daw kaba 10 kaji 27 hpe hti na re. Yesu mahtang shanhte hpe mada yu nna, dai amu gaw masha n dang di lu timung, Karai Kasang gaw n dang di lu ai n nga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di lu ai. Asak hkrung ai mungga re ai majaw, na la ni a ntsa Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang matut jahpaw jahprang ya u ga. Rai yang, ga baw hku na gaw yawng hpe dang di lu ai, ngu ai ga baw hte rau sha jawm n-gun la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte shinggyim masha ni a asak hkrun lam hta, yawng hkra hte hta e yak hkak ai lam, kyin dut ai lam, law law nga ai, yawng kaw nga ai, n nga ai masha kadai n nga ai. Dai majaw anhte hta e yak hkak ai, kyin dut ai, anhte n dang galaw, anhte n jin galaw na zawn re ai manghkang ni, law law anhte langai hprai hta nga chye ai, nga chye ai. Rai yang gaw, nanhte nga wa ahkying aten hta anhte ni myit n daw mat ga, nang hta myit ru myit tsang, myit hkri lit li hkrum nga jang, nang myit hkum daw mat. Nang kaja wa Karai Kasang hpe kamsham ai rai yang, nang Karai Kasang a kasha re teng jang, anhte gaw manghkang hpe asum jaw na ni n re ai. Manghkang gaw anhte a lusha re, lusha. Hpa majaw Karai Kasang dang di lu ai anhte hte rau nga jang, anhte hpa baw hpe naw tsang na, Karai Kasang yawng hpe dang di lu re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni shinggyim masha hku na yu yang, ke, ndai amu gaw n byin sai, ndai magam bungli gaw ngai n jin galaw ai, manghkang ndai ngai n lu hparan ai, ndai grai yak ai lam re, ngai gara hku n dang di lu ai, shinggyim masha hta dan re ai lam ni nga chye ai, anhte langai hprai hta dan re hkrum wa jang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni ngai n-gun jaw mayu gaw, galoi mung myit hkum daw, galoi mung myit hkum daw. Hpa majaw, yawng hpe dang di lu ai Karai Kasang hpe nang nawku daw re. Yawng hpe dang di lu ai Karai Kasang a kasha anhte ni re. Anhte n dang di lu ai amu Karai Kasang dang di lu ai. Nang n lu galaw ai magam bungli Karai Kasang galaw ya lu ai. Nang myit ru taw nga ai, nang yak dum taw nga ai manghkang mahkra Karai Kasang hparan ya lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a magam bungli lam mahkra hpe ahkyak ai gaw, Karai Kasang hpe ap nawng na ahkyak ai. Anhte n dang di lu lam ni mahkra Karai Kasang gaw ap nawng u, akyu hpyi u. Karai Kasang shabyin ya na ra ai. Karai Kasang shabyin ya na ra ai. Masha yawng hkra hta manghkang ngu nga ai, yak hkak ai ngu nga ai, kyin dut ai ngu yawng hta nga ai. Magam gun ni hta mung nga ai zawn, dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hta mung nga ai. Langai hte langai n bung ai, kaji ai kaba sha shai na, yak ai manghkang gaw yawng kaw maren re ai. Rai timung, n hkrit ga, manghkang hpe anhte hkrit na matu n re, jam jau ai lam ni hpe anhte hkrit taw na matu n re ai. Anhte dai kaw gara hku lai di lu na, atsam Karai Kasang anhte hpe jaw na ra ai. Dai ni anhte mungkan hta byin taw lam ni hpe madat yu yang, myit hkri lit li, myit pu myit ba, hkrit na zawn re, tsang na zawn re, dai ni anhte ni makoi mat na zawn re lam ni law law, dai ni anhte kaw byin chye ai, hkrum sha chye ai. Rai timung, n hkrit ga, n tsang ga, myit n daw ga, yawng hpe dang di lu ai Karai Kasang, nang hte ngai hte rau galoi mung nga ai. Hpa n tsang ra ai. Karai Kasang kaw sha nang sadi dung ai hte matut nna Karai Kasang hta noi nga u. Karai Kasang hpe sha nang kamsham ai myit, kamhpa ai myit hte tsawra nga u, manoi nga u. Karai Kasang hta tik tik nang asak hkrung nga u, akyu hpyi u, akyu hpyi u. Karai Kasang hta ap nawng u. Na a asak hkrun lam mahkra hpe mung Karai Kasang hta ap nawng u. Na a magam bungli mahkra hpe Karai Kasang hta ap nawng u. Karai Kasang shabyin ya yang, n mai byin sana re ngu na nang shadu da lam ni mahkra awng dang wa na ra ai. Hkrat sum mat sana re ngu na nang shadu da, nang myit da lam ni mahkra nang bai hkam la lu na ra ai. Ngai bai hkam la lu na ra ai. Dai majaw, hpa sha ma galaw law, kaning re amu sha ma rai rai, Karai Kasang hpe galoi malap ai sha, matut nna anhte ni n-gun ta ting ga, Karai Kasang hta anhte manoi ga, galoi mung, n dang di mat sai, ngut mat sai, ngai gaw sum sai, ngu na galoi mung myit hkum taw mat, Karai Kasang gaw nang hte ngai hpe galoi mung karum na matu chyin chyin re. Nang ra rawng ai lam mahkra hpe galaw ya lu ai Karai Kasang re. Nang n jin galaw ai, nang n lu galaw ai, nang hkrit taw lam mahkra hpe shabyin ya lu ai Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang re. Nang hte ngai hte galoi mung rau nga ai. Dai majaw, yawng hpe dang di lu ai gaw Karai Kasang re. Na a atsam hte chyawm nang n dang di na re, rai timung, Karai Kasang gaw shabyin ya lu ai. N hkrit ga, n tsang ga. Dai majaw, Yesu mahtang shanhte hpe mada yu nna, dai amu gaw masha n dang di lu timung, Karai Kasang gaw n dang di lu ai n nga ai. Masha n dang di ai amu, Karai Kasang dang di ai, Karai Kasang n dang galaw ai, Karai Kasang n shabyin lu ai, Karai Kasang n galaw lu ai lam hpa n nga ai. Karai Kasang n galaw lu lam hpa n nga. Dai majaw, ndai ga gaw kadai tsun ai ta? Yesu tsun ai re, Yesu nan tsun ai. Anhte hpe n-gun jaw da ai re. Anhte hpe hkum tsang, Karai Kasang nga ai ngu hpe anhte hpe ga sadi jaw da re. Ga sadi jaw da ai. Dai majaw, shinggyim masha n dang di lu timung da, Karai Kasang n dang di lu lam hpa n nga ai. Kaning rai nme law da, Karai Kasang gaw yawng hpe dang di lu ai, yawng mayawng hpe dang di lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang gaw nang hte ngai hte rau galoi mung rau nga let, anhte hpe galoi mung awng dang shangun ai Karai Kasang re. Nang n lu galaw ai, nang n dang di ai amu mahkra hpe Karai Kasang gaw shabyin ya lu ai re. Dai majaw Karai Kasang hpe sha anhte ni ap nawng ga, akyu hpyi ga, hpa lam hta rai timung, akyu n hpyi ai gaw nang hkum galaw. Akyu n hpyi sha galaw jang, nang lu galaw na re, nang awng dang na re ngu na shadu da lam ni mahkra pyi naw gaw, hkrat sum mat na ra ai. Karai Kasang hpe n ap nawng ai, akyu n hpyi ai gaw hpa hkum galaw. Karai Kasang hpe ap nawng nna akyu hpyi nna, asak hkrung ai, shakut shaja ai, galaw ai magam bungli mahkra gaw, nang n byin sana re ngu timung, byin na ra ai. Ngai gaw n lu sana re ngu timung, Karai Kasang nang hpe lu shangun na ra ai. Ngai gaw hkrat sum sana re ngu na nang shadu timung, Karai Kasang nang hpe awng dang shangun na ra ai, ngu na e. Dai ni, yawng hpe dang di lu ai, ngu ai ga baw hte, anhte a asak hkrun lam hta anhte n lu galaw ai, anhte n dang di ai, anhte n shabyin lu mahkra hpe Karai Kasang gaw shabyin ya lu ai, ngu na mungga hte n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya let, dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe chyeju jaw ai, ninghtoi jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.